Sekarang kita akan demokan pengaman sensor sentuh WDA yang klakson nyala dan hazard. Sensornya kita menggunakan sensor bodi tempel di dalam, misalnya saya tempel di sini, nanti yang disentuh bagian luarnya sini. Oke, sementara saya tempel di sini dulu ya, nanti yang disentuh sininya. Jadi kalau kontak dibobol itu alarm akan berbunyi dan sen pun akan nyala dan motor tidak bakalan bisa hidup. Mau diselah, didorong, dimasukin gigi tidak bakalan hidup. Ini posisi kontak masih off, kita on kan. Kalau langsung disentuh motor bisa hidup. Kontak kita starter nggak bakalan hidup. Apa yang akan terjadi? Klakson akan nyala. Itu akan menyala secara terus menerus dan motor tidak bakal bisa hidup. Sen nyala, klakson juga bunyi kencang. Untuk supaya tidak berisik, kita on kan sebelum 5 detik kita sentuh titik rahasianya di sini. Karena kita sementara tempel di sini, nanti yang disentuh sini. Hanya area sini aja. Jadi kalau yang kesentuh sini nggak bisa, sentuh sini nggak bisa. Jadi harus pas titiknya sini. Jadi kalau yang tidak tahu itu, biarpun ada kontak nyantol atau mungkin Anda lupa meninggalkan motor, kontak masih nyantol, jangan khawatir, motor Anda masih tetap aman. Kita on kan, kita sentuh, begitu disentuh motor aman ya, tidak bunyi alarmnya dan bisa dihidupkan dengan normal. Kita starter, dimatikan secara otomatis, motor Anda terkunci dengan pengaman. Jadi tidak ribet pengoperasiannya, sistemnya auto lock. Jadi Anda tidak mungkin lupa untuk meninggalkan motor dalam kondisi terkunci dengan pengaman rahasia. Kita ulangi lagi, biarkan sampai bunyi biar tahu sistem kerjanya. Starter. Apa yang akan terjadi? Mas, saya nyala, kita sentuh titik rahasianya. Nah, begitu disentuh otomatis klakson berhenti dan mesin bisa hidup dengan normal. Matikan secara otomatis, terkunci dengan pengaman. Oke, sekian, terima kasih dari kami pengaman motor sensor sentuh WDA. Alatnya sangat berkualitas, kabel standar SNI, menggunakan soket yang anti karat dan presisi ini bagus. Casingnya juga tahan air, dicoresin langsung, jadi anti pecah, anti air juga. Jadi nggak usah khawatir kalau motor Anda habis dicuci atau kehujanan, alat tetap bekerja normal. Oke, sekian, terima kasih dari kami pengaman motor sensor sentuh jari.